Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 15, a neu 21 pan 28na sungah upna tawh kisai, upna kip muanna kip nei in ah, upna muanna kip tawh thu i nget ding zia, lungduai taka thu i nget ding zia hih Lai Siangtho in hong theisak hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Kanaan nupinu khat in ah Topa Jesu in ah Tyre le Sidon gamah a pai a theih ciangin ah amah in va delh in ah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in ah awng in ah thu ngen hi. Bang hangin hih bangin thu ngen hiam cih leh, a tanu pen dawite in bawlsia ahih manin ah amah in pai in ah ngen hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah kam khat bek dawng lo in ah om hi. Tua bang a om hangin aman awng teitei ahih manin a nungzuite in ah nawngkaisa in ah Topa Jesu kiangah, hih nu a ciah nadingin thu pia in, ci hi. Ahi zongin ah tua numeinu pen ciah nuam nai lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci hiam? Kei pen Israel mite sung pan a mangthang tuute kiang bekah a pai dingin hong kisawl hi, ci hi. Amah pen Kanaan numei ahih manin Topa Jesu i piak ding sazian sungah pha lo, nang a ding om lo hi, ci-in ah Topa Jesu in a nial hi ta hi. Ahi zongin ah amah pen lungkia lo hi. Amah in ah awng in ah thu ngen teitei in a mai-ah khukdin suk hi. Khukdin in ah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci teitei ahih manin Topa Jesu in ah bang ci lai hiam? Ui tate nek ding lakhia in ah uite piak ding kilawm lo hi, ci-in ui tawh na ngenteh lai hi. Ahi zongin ah amah pen lungkia tuan lo, heh tuan lo in ah aman bang ci? A Topa i sabuai tung pan a kia an nengte uite in zong ne kha teitei hi. Tua ahih manin kei zong nong hehpihna in hong pia in, ci-in ah ngen teitei hi. Tua zahtan a kiniamkhiat in ah thu a nget ciang, Topa Jesu nial ta leh a ciah loh ciang upna kip tawh Topa Jesu kiang a zuat ciangin Topa Jesu in bang ci? Numei aw, na upna lian mahmah hi. Na deih bangin nang tungah hong piang ta hen, ci hi. Tua ahih manin ah a tanu in ah thakhat thu in ah damna ngah hi. Hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? Topa Jesu in ah na khempeuh a pia thei, a bawl thei pa hi cih upna muanna i neih ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah ei leitung mite sum i kileitawi ciangin, sum i kisap ciang ahi zongin, sangkah nading, laisin nading, nasep nadingin ah sum leitawi i zon ciangin inn khat khit inn khat i pai thei hi. Hong kipia lo hi. A hong kipiak loh ciangin ah zong a banah tuahtuah ci-in ah plan A, plan B, plan C ci-in ah pai in ah i hanciam hi. Ahi zongin ah tua bangah a hanciamte in zong sum leitawi, sum put zong ngah veve hi. Khat veivei ciangin ah pawlkhatte in hanciam lo ahih manin ah mun nih mun thum a pai khit teh kuaman pia kei leh lungkia in ah a mai-ah nasep a khawl zong om hi. Tua ahih manin leitung thu ah zong hanciam ding, lungkiat loh ding kisam hi. Sumpu i pai ciangin ah sum neite in zong hong ko thei, hong tawng thei hi. Ahi zongin ah lungkia lo in ah ama thu mang hi diat leng sum hong kiput thei lai hi. Tua munah zong lungduai ding, kiniamkhiat ding kisam. Tua pen leitung mite hi lai. Hehpihna tawh a kidim lo mite kiang nangawn ah kiniamkhiatna tawh sumpu, sum leitawi in va pai leng hong kipia thei lai hi. Ahi zongin ah ei leitung mite leh khat veivei ciangin ah i ngah nading nangawn ah kithadah thei lai hi. Pasian kiang ngen nai dah ni ei leitung mite. Hih i pawlpi sungah ci ni KMSS panin ah zong huhna kipia thei cih pen mi tampi in zong thei in ah zong kipia zel hi. Tunung diakin ah hih KMSS Director pa Father Andrew Go Nang tawh ka kiho leh bang ngen kha hiam cih leh, mi tampi i a pianzia ngen in ah khat pa bang ahih leh ci, Topa ko an nek tui dawn kisam uh ci-in ah hong pai hi ci. Tua hong pai manin ah tua leh ko zum panin ah antang hih zah hong pia thei ung, hih teng hih teng pia ding. Tua munah na pai inla tua danin antang na tho in ci-in ah thoh nading zong a mun gen hi. Tua pan ah bang ci hiam cih leh, Topa thoh man kei ning in ah hong puak un ci-in ah hong pua in sawl lai hi ci. A thoh ding nangawn zong a thadah lai. Huhna a kipia nangawn zong a thoh ding thadah lai hi ci. Hi. Tua khit ah kipia maw kipia lo ci bel thei nawn lo, dong nawn lo. Tua ahih manin ah ei leitung mite leh khat veivei ciangin ah i upna nangawn zong ah i cihtak loh banah i sep ding nangawn zong i cihtak kei kha hi. Tuni Kanaan nupinu in ah upna tak tawh Topa Jesu kiangah a pai ciangin ah ngah hi. Ahi zongin ah ei leitung mite leuleu in khat veivei ciangin ah tuma i cih mah bangin i sep theih ding pipi ah thadah manin ah thu ngen cih zong om thei hi. Tua bangin ah i hih ciangin ah ngah lo ding hi hang. Pasian in ah i sep zawh zahzah a sem ding, a hanciam dingin ah pilna siamna, thatang hatna hong pia hi. Sem lo, bawl lopi in ah Pasian kiangah thadah manin ah thu ngen i cih leh zong kingah tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian bel thu ngen i cih pen ei lam panin i hih zawhzah, i hanciam khit teh, i hih theih lohte khempeuh Topa nang hong hihsak in ci-in ah upna muanna tawh i pai ciangin ah i thungette a ngah ding i hi pan hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah i hanciam zawhzah in ah ei lam panin lawptakin hanciamin na semin tua i hih theih khit, i hih theih tawpin i hih khit teh a kisam laite Topa Pasian in hong huh thei hi ci-in ah upna muanna tawh hih Kanaan nupinu bangin ah upna muanna tawh thungente i hih zawh nangin hanciam ni. Tua hileh i nget peuhpeuh i ngah ding hi. Na upna lian mahmah hi ci hi. Na upna, eite upna a liat zahin Pasian tungah muanna i neih zahin ah Pasian in hong huh ding hi cih phawkin ah tuni hih Kanaan nupinu bangin upna picing tak tawh Topa Jesu kiang a zuante i zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.